Kavele ngabona la kulolu thando lwethu qondini umaqondana qondini umaqondana saliqala sadlala sikhohlisana ngamagama. Amnawuyimamela le ngoma izavele kwenza uba ucinga uba umjolo into ekufanele yapha ku-2026 and then uluze ifocus. Uluze ifocus unikise ngemomuzi ifocus gone. Mamela le ngoma irongo icula ngubani feza whatever feza asifuni le ngoma because into akwenzeka ngokwenza uba abantu babanikise ngemomuzi zabo. Abantu sokwenza uba baluze ifocus banikise ngemomuzi zabo. You get my point. You to get my point. To get my point. Andifuna uyimamela ngoma. Ndinomaqondana. Waqobona bafana be-approach uqonda ba nawe ufuna umaqondana. Gone imomozi. Idliwe imomozi yakho. Idliwe imomozi. Idliwe. Because kaloku mamela ngoma saqala sadlala sikhohlisana ngamagama gama odalo namni Siyawuhlephula amakhekhe wethu unnecessary amakhekhe wethu aza kunjinjwe unnecessary amakhekhe unnecessary benisizuma because la ngoma izokwazi uvela ucinga uba unomaqondana uvela uqonda uba okay kuze nemphatha kahle umaqondana mani mhlephulisa ikhekhe. Andizipha imamela ngoma mina because ngoba ikhaya lenza ndadizi ndangathi ndifuna uthambe bafanele ndadizi hayi ndadizi ivele lenza nabantu ndifuna uba dizi le ngoma ndabona nomsindo kukhona ndicinga ngokuba man inabuskemanyana because at some point ufuna kunikisele momosi safumana imali imomozi yahletshulwa ngapha. Hayi mama ndiphume guys bendizonixela nje loo nto uba le ngoma mna ndisayifuni mna andifuni umuntu ondikhalisela le ngoma nani nangebhede kaMandela because le ngoma licorrupt ingqondo zethu icorrupt ingqondo zethu because akho nto ithiwa ngumaqondana emhlabeni icorrupt ingqondo zethu bakohletshula nje amakhekhe wethu funa nje usuma umuntu okaphinda ndikhalisela la ngoma sawuxabani khawubona Inga obethunana Inga sanungena ngenhliziyo ku-TikTok nizawuzibulala jongani wolka kanjongani ulantuka kanjonga Inga into abazikhomentayo bangena ngenhliziyo ezibuhlungu zobubroke nizozibulala siyadlala kwa-TikTok nizawufa inhliziyo zenu zincinci zibuthakathaka nizawufa. Hayi soze kalo soze thini ungakusaqala sadla uzawunikeze imomozi ke imomozi uzayihlephulisa yona uzayihambisa imomozi ke yini hayi woke abanayo shem ndikhe ndibavuna ku-live ukhona usisebencokola phaya sithi daroja imali umfana uyazidlalela to make incoko iqhubeka abafana nizizidingo abantu shem abantu balimele ndikuxelele Mr. Walker abantu balimele they don't know lento kuthiwa ngumdlalo and all of that abantu balimele ndixela bangena ngenhliziyo apha ku-TikTok. Hence ke aba bantu ke you find out they're not happy even in real life because yonke into bayithothola apho
yonke into bayithathela amaphaphu phezulu. Even in real life aba bantu abekho happy. Ubungabava singayihleki izolo kuku live. Kukho abazenza bhetele ba yeah abafana bazanenyisa. Uyadlala ntombazana uyadlalela nje uqhuba incoko. Just that shame bangena ngenhliziyo ezibhlungu zobu broke nenhliziyo zo skenyo ngamantombazana imali. Ukubona Moses Lay Queens yaba scam imali because bacima bazi type zezilay queen. Baba scamele 5,000 incinci banayo. Uyabo so bangena ngenhliziyo ezibuthakataka. Kanti thina apha skena ngedatha. Thina skena ngedatha. Umntu makatyi momos afumane imali aphume cala. Oh uyabona wena uyabona ngathi ulikhanayo. Ungathi ulikho because le ngoma sosaziba sidlisa imomos zethu. Imomos izoba gone. Uyayiva? Gone imomos. Because nthakani mamela la ngoma nyani mse wakho labo my man. Ayikho lento na uzoba excited ubona umfana approach na uthatheke qonba na ufuna qonde noma xo wathi ut athi mfana hayi usizana nendlini qalile ufuna imomos qalile ke ngoku uqonba inhloko yakhe ibhlungu qalile ke ngoku akhonto amaqondana kufuna imomos kubhalelwe pha emgcini bafuna ulala emgcini into abayifunayo bafuna ulala emgcini akho konto amaqondana qonde noma umuntu udakhasa la ngoma uba uzokucheka qonde noma ufuna umelte azolala emgcini ufuna umelte azolala emgcini ningalala madoda badlile Jogani ne dia out ne zabuya late ne feedback ne nandazi mos ngendaba ezishoqolo abantu bamba sebusuku baka live bayaz bakhona apha kupanel bakhona kule phone bamba sebusuku baka live kanibalisela ne khona ngifuna uqala yona ne but okwamanje ne usisi ne makahambe ne ayokhala into yotya ne yeah ingalo zakho ngathi yogurt. Oh wow, okay, thank you. I think yogurt into enhle into emnandi. That's my understanding. I don't know. Okay bolavi ndiyabuya late nendaba ne niyandazi mus naye ukhelu uyathatha ngenxalo kaloku and the next thing kuzawuthiwa more kuthiwa mama idliwe imomos idliwe carrot cake hekezwe phakathi carrot cake hekezwe in between carrot cake hekezwe phakathi carrot cake eyiwa abanye bayifonyoza okay masibonane late nandazi abantu bam ngendaba eshushu ndiyojonga into yotya ndibuye yabo because kuyatshisa ngoku and oko bekudrive imini yonke yabo so I'm a bit tired yabo but ndiyabuya ke ne ndiyabuya uthi win is a win wafonyoza wathini utyi akana xesha la utrenda oba uzotrendisa uba wazi wafonyoza wazi wathini. That's fine, no problem guys, let me see you later. Ndiyanazi ke bantu bam basebusuku itopic endiza nayo anizulala yabo nam ndiyaphangela ngomso Monday, everybody's going to work. Join itopic endiza nayo ebusuku Thixo